Djasabra awor ta Dia Internashonal di Idioma Materno, un dia ku unesco, e organisashon internashonal pa enseñansa, siensia i kultura, a proklamá na novèmber 1999. Ya nos tin basta aña na mundu ta selebrando e Dia Internashonal di Idioma Materno. Ki nos ta referí n'e na idioma materno? Tin un kantidat di pueblo na mundu tin un idioma ta papia ku no ta e idiomanan mas konosí na mundu. Te pueblonan ki tin nan idioma ku nan yunan ta lanta den dje i nan ta biba i hasi tur kos ku e idioma ei. Nos pais tambe tin su idioma materno ku ta papiamentu. Nos tambe basta aña kaba ta selebrando riba e dia ei pa honra nos idioma papiamentu. Di ki forma nos por honr'é? Poniendo atenshon un tiki mas fuera di lokual nos ta hasiendo kaba na nos idioma papiamentu riba e dia ei. Tin hopi komunidat kaminda nan idioma materno a muri, e no ta eksistí mas. Nta p'e motibu ei unesco ke pone atenshon pa resaltá idiomanan materno rònt mundu. Miles i miles di idioma materno tin ku a muri kaba i tin miles tambe ta na punta di keda ekstinguí, ku ta bai muri si no pone atenshon. Nos no por bisa esei di nos idioma papiamentu. Pasobra nos idioma papiamentu ta bibu bibu den nos komunidat i un par di isla mas i asta tin partinan otro partinan di mundu manera Cabo Verde ku tambe ta papia e mesun idioma ei. Nos sa ku e ta bibu pasobra e ta biba den tur renglon, den tur aspekto den nos komunidat, di e beibi ku su mama te na parlamento. Masha poko idioma materno por bisa e parti ei. Ta p'esei nos ta kontenta tambe ku e inisiativa di señor Richard Hooi ku a bin kuné basta aña sigui i no a haña atenshon e aña aki nos a proklamá un dia mas speshal pa atenshon na papiamentu. Ku por ta basta hende no sa ainda dje dia ei i un djisi ki nos ta bai lesa un parti dje proklamashon. E dia ei ta ocho di febrüari. Ocho di febrüari Gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu aktual a proklamá ocho di febrüari komo Dia Nashonal di Papiamentu. Dikon? Pasobra te dia ei señor Chano Margaretha a hasi uso di papiamentu pa promé bia den Konseho Insular, den Eilandsraad. El a papia papiamentu i e no haña aseptashon. El a sigui papi'é pasobra e tabata di opinion ku e ke pa pueblo komprondé kiko e ta trese dilanti den e Konseho Insular e tempu ei. For di e tempu ei el a sigui hasi uso dje papiamentu i awendia nos no ta keda straño ku den nos parlamento, den nos Staten ta hasiendo uso di papiamentu. Pero ta un akto heroiko di e señor Chano Margaretha pa hasié, paso e ta tin opinion pro su akto. Awor aki nos ta hañ'é normal. Pero nos ta gradisí señor Richard Hooi ku e skol di papiamentu ke tin ku tur famia di Chano Margaretha ku a keda persistí, perseverá pa duna honor na Chano Margaretha i a pone atenshon den pasado p'e biaha ta bai pone atenshon un tiki mas grandi i p'esei un parti di atenshon mas grandi na e akto heroiko di señor Chano Margaretha tantu aña pasá ta e proklamashon di dia ocho di febrüari komo Dia Nashonal di Papiamentu. I aserka gobièrnu di Kòrsou a disidí tambe ku entre di ocho di febrüari pa 21 di febrüari kada aña di nobo e periodo ki lo dediká atenshon èkstra, atenshon adishonal na idioma papiamentu. E bia aki, pa motibu di tur e periodo kòrtiku i karnaval, nos no dediká e tempu manera nos a pensa di hasié pa e periodo di ocho di febrüari pa 21 di febrüari. Pero konta ku nos lo sinti den transkurso di e lunanan ku ta bini si. ku nos ta dediká atenshon na e akto akí i momento ku nos pone atenshon na señor Chana Margaretha den otro formanan nos lo tende mas di esaki. Lokual nos ke pidi tur nos siudadanonan dediká atenshon na nos idioma. Idioma ta un parti hopi pero hopi esensial den bida humano. Ku e idioma ei bo ta komuniká ku bo sernan kerí rondó di bo. Ku e idioma ei bo ta komuniká pa aweró bo haña un trabou mihó. Den enseñansa no ta di papia mes. Sin idioma na un manera bon balansá ku for di chikitu bo a haña bon manera pa komuniká ku otro kuné, bo no por sigui enseñansa ku éksito. Nos ta deseá pueblo di Kòrsou un selebrashon di Dia di Idioma Materno.